Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwathuthya atongoi ma kuma kĩĩmanĩ kana Mount Kenya maikatĩsw'e nĩ ũtongoi ũla wĩvo ĩtina wa ngavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi kwoneka kũnewa matĩsya ĩtina wa kũomboangĩwa viasala syake kaũntĩnĩ ya Ilovi. Aineena kaminanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Murang'a, maineenea ĩtina, kana maineenea maũndũ ala memekũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩu mevo ma ũtongoi. Kalonzo nĩwaweta kana amũika ma Gen Z ala mathiwe na kũaĩwa maandamanonĩ mayĩsa kũlwa, na kana nĩmekũendeea kũmantha aki, aitangaasa mĩvango ya kũatĩanĩa kũleana na nzama ya IEBC kwenda kũvetangwa kwa CEO Marjan Hussein Marjan. Mwaka mweũ na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathana kana nũkũtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Marjan Hussein Marjan tawe CEO wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Ayasya kana Marjan nde na ũtonyi wa kũtwaĩĩsya ũsakũani mwĩthĩanu. We are going to tell them, mtu anaitwa Marjan hawezi kukubaliwa kusimamia the next election. Aende. Aende asiende? Hivi asikie, aende asiende Marjan? Hata kabla sisi kufika huko tupate ameenda. Wangapi anasema tupate ameenda huyu? And then we tell the new commission, nyinyi wenyewe, you have a destiny with Kenyans. Either you are going to go the way, na Wakenya wanaomba sana. Wakenya, they are very prayerful. Nakumbuka huyo rais hayuko alisema he was prayed into office. He's going to be prayed out of office. It actually already happened. And this commission will be also prayed out. Mimi na Raila tulikuwa kila Jumanne tunaenda Anniversary Towers. Kila Jumanne kusalimia, wakati huo alikuwa commissioner, alikuwa, no, sio Chebukati, yule mwingine. Isaac Hassan. Isaac Hassan tulimsalimu mpaka akatimuliwa mbio. We are going to start Wednesday. Tutaenda tusalimie IEBC. Aineena ĩvindanĩ yĩla ĩkomanĩte na atongoi kuma Murang'a, Kalonzo nĩwasya kana ngalĩko ya ũlei ta yĩyũmbanĩtye kũthũkũma na kyama na atongoi ma ODM kwosa ũtongoi ũsakũaninĩ tũendete wa mwaka wa 2027. Wale walikuwa wakiita Raila mtu wa vitendawili, mganga, mchawi, hawa wana common vision kweli? Kwa hivyo they want to discuss. And the last time I checked, ingawaje DAP walikuwa wamepeana resolution na kutoka Azimio, Wiper Patriotic Front, we didn't do it. Because we knew kwamba tumekuwa na Raila miaka 15. Kama wao wanaona after all that we did to make our late brother president of the Republic of Kenya, wakiona yule alimnyima Raila hiyo nafasi, their party leader, if indeed they believe in the vision of Raila Odinga, then the first point of call should be united opposition. Na sisi tuko tayari, tuko tayari kama ndugu yangu amesema, tuko tayari, tuko tayari tukae na Doctor Oburu, na kina Sifuna hawa, and everybody else. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaumanĩa kũthĩnw'a kwa atongoi ma ũlei aineenea kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie ngavana wa Kiambu, Kĩmani Wamatangi, kya kũomboewa maviasala make. Eugene Wamalwa, na ũla eatĩanĩte na Kalonzo Musyoka ũmbanonĩ ũũ, aikũlya ekali ma kĩĩmanĩ maikatate kũtelemw'a. Matisho haya, mtu akitofautiana na William Ruto, is like, sasa tutaonana. Wamatangi ndio huyo, aibu. In other to awe avinywe mpaka akubali. Na watu wa mlima, sababu tuko tunaongea na professionals, viongozi kutoka mlima huu, msiuziwe uoga. Hamnunui uoga? Wangapi wanaambia Zakayo hatununui uoga? Hebu nione. Si ninyi ni watoto wa Mau Mau? Mau Mau angekuwa waoga, huyu mbeberu angetoka Kenya kweli? Mimi nimeona huyu jamaa, yani, anaanza sasa kupumbaza watu. Yani, Ruto akiangalia watu anafikiria wote ni wajinga. Ati anaangalia huyu Kalonzo Wamalwa, ati hawa watu hawana akili. Alafu akikuja huku Kama leo ako Nyeri, anajipendekeza kwa watu wa Nyeri. Anaanza kuambia vile hao ni waungwana, vile anawapenda. Miaka 4, Kasongo alikuwa amesahau mlima. Kweli si kweli? Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.